Хәерле сәгатьтә Сәлам телеканалында Ишембай аңлыктары студияла Милә Мәзитова бүгенге сыгарылыш турында кыскасы. Башкорт ихаталары республика программаһы сектарында калабызда 6 күп фатирлы йорт ихатаһында ремонт эшләнә. Гадәттән тыш хәлләр буенча дәүләт комитеты урындагы хакимият белгечләре менән һыу төшергә кулайлаштырылмаган һыу яткылыктарында рейд үткәрде. Гаилә, мөхәббәт һәм тугрылык көнендә каланың Никах теркәү һарайында 60, 50, 25 ел бергә яшәүче бәхетле пардар, күп бала тәрбияләүче әсәләр, өлгөле гаиләләр тәбрикләнде. Стәрлетамак калаһында яшәүче әсәле кызлы Фируза һәм Әлфия Хәйретдиновтар ювелир ыҫмаланан биҙәүес әйберҙәр эшләй. Ғаилә йылы бөтә Рәсәй конкурсының республика этабында Петровск ауылында яшәүче Ғазизовтар ғаиләһе ауыл ғаиләһе номинацияһында еңеү яуланы. Башкорт ихаталары республика программаһы нисәнсе йыл рәттән калабыҙҙа уңышлы ғәмәлгә ашырыла. Программаның төп маҡсаты күп фатирлы йорттарҙа йәшәүселәргә уңайлы йәшәү шарттары булдырыу. Былтырғы йылда был программа сектарында Ишембайҙа 52 миллион һумдан ашыу аҡсаға 10 ихата төҙөкләндерелһә, быйылғы йылда 6 ихата өр-яңы һулыш аласаҡ. Уларға 59 миллион һумдан ашыу аҡса йүнәлтеләсәк. Әле ҡаланың Ленин исемендәге 2-нсе, 4-нсе йорттар һәм Йәшел урамындағы 5-нсе йорттар ихаталарында ремонт эштәре әүҙем бара. Бөгөнгө көндә яңы бордюрҙар ҡуйылған, яңы асфальт түшәлгән. Тағы ла балалар һәм спорт майҙансыҡтары ҡуйыласаҡ. Шулай уҡ светодиод лампалар ҡуйыу планлаштырылған. Тиҙҙән эштәр 30 июлдә тамамланып, файҙаланыуға тапшырыласаҡ. Үткән йома ҡалабыҙҙа сираттағы Таҙа йома акцияһы үтте. Сарала 100-дән ашыу ойошманан 600-гә яҡын кеше ҡатнашты. 16 берәмек техника йәлеп ителде. Акция сектарында субсар йыйылды, үлән сабылды, шулай уҡ Тәйрүк йылғаһы буйы таҙартылды. Бындай өмәләр артабанда дауам итәсәк. Производились работы по вырубке порослей клена, по косу травы и, соответственно, вывоза мусора. Также по организациям города также люди вышли на уборку летучего мусора, уборку смета, уборку прилегающей территории, также была формовка, также вырубка поросли. Йыл башынан алып республикала 80-дән ашыу кеше һыу ҡорбаны булған. Улар араһында балалар да булыуы бигерәк таяныслы. Үткән аҙнала ғына 21 кеше һыуға батҡан. Ошо көндәрҙә ғәҙәттән тыш хәлдәр буйынса дәүләт комитеты урындағы хакимиәт белгестәре менән һыу төшөргә ҡулайлаштырылмаған һыу ятҡылыҡтарында рейд үткәрҙе. Тулыраҡ киләһе сюжетта. Башҡортостанда һуңғы ваҡытта аномаль эҫелек күҙәтелә. Хатта көньяҡ райондарҙа термометр бағанаһы 38-40 градусҡа тиклем күтәрелә. Был ваҡытта, әлбиттә, кешеләр йылға, күл буйҙарында ял итеүҙе хуп күрә. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, был эҙемтәһеҙ үтмәй. Тап ошо көндәрҙә Ишембай районында ғына 3 кеше һыу ҡорбаны булды. Урындағы хакимиәттә тиҙ арала ғәҙәттән тыш хәлдәр комиссияһы ултырышы ойошторолдо. Ишембай районы хакимиәте башлығы һыу инеү урындары бынан ары хакимиәт тарафынан айырыуса контролгә алынасағын белдерҙе. На территории городского поселения совместно с профильными должностными лицами администрации городского поселения данное подразделение прямо с сегодняшнего дня до конца июля будут патрулировать, будут устраивать рейды, ежедневные рейды. Это раз. Теперь все, что касается сельских советов, уважаемые коллеги, главы сельских советов, необходимо также организовать аналогичное патрулирование по всем водоемам на территории соответствующих сельских советов. Ошо көндәрҙә республиканың ғәҙәттән тыш хәлдәр буйынса дәүләт комитеты Ишембайға килеп, урындағы хакимиәт менән йылға, күл буйҙарында рейд үткәрҙе. Көн артыҡ эҫе булғас, йылға ярҙары иртәнән үк халыҡ менән тулғайны. Ҡотҡарыу өсөн йыһазландырылмаған ҡырағай пляждарҙа ла ял итеүселәр байтаҡ булды. Ведомстволар халыҡ менән аңлатыу эштәре алып барды. Ял итергә килеүселәргә памяткалар тапшырҙы. Это вам почитать на будущее. Правила поведения в воде. Тоже возьмите, пожалуйста. Спасибо. Правила соблюдайте, детей вот без присмотра не оставляйте. Спасибо, хорошо. Ишембайҙарға һеҙҙең район аша ҙур йылға үтә. Шуның өсөн йөҙөү урындары бик күп. Кешеләр үҙҙәренә хәүефле урынды ҡарарға тейештәр. Беренсенән балаларҙы ҡарауһыҙ ҡалдырмаҫҡа, эскән килеш һыуға төшмәҫкә. Әгәр дә бергә килһәләр һыу буйына, бергә ҡайтырға тейештәр, бер-береһен ҡарарға тейештәр.
Бүгінгі көндә Ишембай районында бер генә һыу инергә кулайлаштырылган пляж бар. Бында кеше гомерен хәүефһеҙ итеү өсөн бөтә шарттар да булдырылган. Коткарыусылар эшләй. Тагы ла Тәйрүк елгаһы буйындагы пляжда реконструкция эшләре бара. Ә инде рөхсәт ителмәгән урындарда һыу инеүселәр өсөн административ штраф каралган. Места, которые не оборудованы для купания, то есть водоемы, дикие, так называемые пляжи, там купание запрещено. Установлена административная ответственность частью 2 статьи 13.12 КоАП РБ. Граждане, которых поймали, скажем, за совершение данного правонарушения, грозит административная ответственность, накладывается штраф в размере от 3 до 4 тысяч рублей. Статистика күрһәтеүенсә, күп осраҡта кеше иҫере килеш һыуға батыусан. Шулай уҡ хаҡһыҙлыҡ арҡаһында ла һыуҙа ябай хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен үтәмәү һөҙөмтәһендә лә һәләк була. Шуға күрә лә иң беренсе үҙегеҙгә, балаларығыҙға, яҡындарығыҙға иғтибарлы булып, хәүефһеҙлек талаптарын үтәһәгеҙ, бәлә-ҡазалар урап үтер. Милә Мәзитова, Айнур Рәхмәтов, Арсен Рахманғолов, Ишембай хәбәрҙәре. Ғаилә, мөхәббәт һәм тоғролоҡ көнөн Ишембайҙар айырыуса тантаналы ҡаршыланы. Ҡаланың никах теркәү һарайында 60, 50, 25 йыл бергә йәшәүсе бәхетле парҙар, күп бала тәрбиәләүсе әсәләр, өлгөлө ғаиләләр тәбрикләнде. Уларҙы был әһәмиәтле көн менән муниципаль район хакимиәте башлығы Азамат Абдрахманов ҡотланы. Благодаря вам мы идем вперед. Вы являетесь для нас примером. Поэтому берегите себя, счастья, здоровья, любви, успеха. 50 йыл бергә торып ятабыҙ. Төрлө хәл була инде дөнья булғас. Бер-береңә уступать иттисәң, бер-береңне әҙерәк тыңласаң, ваҡытында ҡайсы ваҡыт тауыш бирмәйенсә, өндәшмәй генә үткәреп ебәрҙисәң, бөтөнөсө лә үтә. Икебеҙ дә эштә булдык бит инде һәр ваҡытта, ҡай ваҡытта күрешмәгән саҡларҙа булды. Мин эшкә китһәм, ул ҡайтмай ҡала, мин ҡайтһам, ул эшкә китеп. Шундай ваҡытлар да булды инде. Бер-берҙе аңлап йәшәнек, аңлап. Бөтөн йәшләргә шундай бергә кәрәк инде. Нәсихәт тибепме, тоже матурлап, матур йәшәһеннәр, бер-береһен хәҙер итһеннәр, һәр ваҡытта уважение булһын ғаиләлә. Шулай уҡ тантана барышында 3 күп балалы әсәгә юғары награда, әсәлек даны миҙалы тапшырылды. Байгужа ауылында йәшәүсе 7 бала тәрбиәләүсе Светлана Волоснова балаларының үҙенә терәк, таяныс һәм ярҙамсы булып үҫеүҙәрен белдерҙе. Минең балаларым иң олоһона 20, бәләкәсенә 2 йәш кенә. Бер-береһен ҡарап, үҙләренә дуҫ татыу, бер-береһен ҡарап үҫтеләр. Балаларыма ҙур рәхмәт, ололарына, туғандарым бик матур итеп ҡарайлар, ярҙам итәләр миңә эштә, өйҙә. Улар миңә бик ҙур терәк булып торалар. Ошондай оло балаларыбыҙ шундай булғанға, шуңа мин ҡурҡмайынса бала табам тип әйтер инем. Башҡорт ҡатын-ҡыҙы килгәнен тәүҙә ишеткәндәр, шунан ғына күргәндәр. Солпы сәсмәүерҙәрҙең, һаҡал, яға, селтәрҙәге тәңкәләрҙең сыңы, беләҙеге, балдаҡ йөҙөгө, һырға алҡаһы. Ҡатын-ҡыҙға матурлыҡ өсөн генә хеҙмәт итмәгән улар. Тәү сиратта яман күстәрҙән, күҙ тейеүҙән һаҡлаған. Бөгөн дә биҙәүестәребеҙҙең ниндәй генә юҡ. Гүзәл заттарыбыҙ әҙерҙе генә алып ҡыуаныуҙан тыш, уларҙы үҙе лә эшләй. Бының өсөн төрлө әйберҙәр ҡулланып, ижади хыялын тормошҡа ашыра. Беҙҙең ижади төркөм Стәрлетамаҡ ҡалаһында йәшәүсе шундай оҫталар менән танышып ҡайтты. Артабан Хәнә Маҡсутова репортажында. Лисий хвост. Интересно подойдут для тех, кто любит оранжевый цвет. Әсәле ҡыҙлы Фирүзә һәм Әлфиә Хәйретдиновтарҙы тәүләп кенә күрһәктә. Улар менән шунда уҡ уртаҡ тел таптыҡ. Икеһенең дә күҙҙәренән тәбиғи нур бөркөлөп торған гүзәл заттар үҙҙәренең ҡабатланмаҫ ҡул эштәре менән беҙҙе арбаны. Ҡатын-ҡыҙ һәр ваҡыт матурлыҡҡа ынтыла бит ул. Ынтылып ҡына ҡалмай, уны үҙе ижад итә. Яҡындарына, туғандарына, дуҫтарына бүләк итә. Ювелир ыҫмалынан яһалған алҡа, йөҙөктәр, беләҙектәргә ҡарап һоҡланмау мөмкин түгел. Әлфиәгә 19 йәш. Буш ваҡыттарында әсәһе менән тәбиғәткә сыға. Ҡайһы берҙә хатта башҡалар күрмәгән үлән сәскәләрҙе йыя, киптерә. Һәр береһенең исемен, нимә аңлатҡанын да белә. Ижадында милли стилдәрҙе лә оҫта ҡуллана. Шуларға үҙенең күңел йылыһында ҡушып, ҡабатланмаҫ әйберҙәр яһай. Мое творчество — это разнообразное увлечение, которое я делаю от души. И оно разнообразное и
прекрасное, и поэтому я хочу, чтобы девушки, нося это, радовали не только окружающих, но и себя таким прекрасным творчеством, и будьте такими же неповторимыми, как сама природа. Үземдә тугандарымда күреп, таныштарда эшләп бирүемде һорый хәзер. Яйлап кызыксынуым тәрәнәйде. Ди уңган кыз. Ә хәзергә ошо матурлыкты үдендә йөртергә теләгән һәрбер кеше Әлфияне интернет селләрендә табып, заказлар эшләй ала. Фируза ханым кызына һәр яклап ярдәм итәргә тырыша. Яйлап кына үденә лә охшай башлаган был шөгыль иң кадерлеһенә әйләнә. Эзләнү табыштар максатына ирешергә ярдәм итә. Безнең шөгыль башланды 3 ел элек. Сәскәләрне нык яраткас, нисек аларны саклап калырга, нисек аларны матур дип кешегә тапшырырга, чөнки интернеттан карап, әзрәк без дә алай эшләләбезме икән дип уйлап куйдык, кызыкай белә. Ул әйтә: "Конечно, мама, сделаем, можем" дип урыслар әйтүшләй. Шуннан соң башланды инде сәскәләрне киптереп, шул ювелирный смоланы табып интернет аша, аны заказа итеп, фурнитуралар табып заказа итеп эшләй башладык. Көн сайын устара барып, менә бүгенге көнгә сезнең белән сөйләшеп утырабыз. Сезгә охшады. Шуңа күрә сез монда, біз сезгә күрсәтергә мәҗбүр булдык. Балан ер еләге сәскәһе, бөтә безне лә үзенә гашык иттергән акромашкалар, рыубык кыты курай сәскәһе һәм тагы ла йөдәрләгән сәскәләр куллана осталар үз эшендә. Ныкышмал сабыр, һәр вакыт яңалыкка ынтылусы, матурлык тудырусы, был ике илаһи затка уңыштар теләйһе генә кала. Рамашкалар, ядымышты булмай алдап. Рамашкалар, бәхет һәм мөхәббәт билдәһе. Бына ошо матурлыкты тудырусы һәм йөртүсе һәр катын-кыз бәхетле булһын. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрдәре. Тату ғаилә ил күрке, яңырак ғаилә йылы бөтә Рәсәй конкурсының республика этабында Петровск авылында яшәүсе Ғазизовтар ғаиләһе ауыл ғаиләһе номинацияһында еңеү яуланы. Был матур ғаилә менән беҙҙең ижади төркөмдә танышып ҡайтты. Кисә генә студент булып тәү күреүҙән үк яратып, пар күгәрсендәрҙәй тормош ҡороп ебәргән Зилә менән Рафаил бүген үҙҙәре 4 балаға атай менән әсәй. Күҙ асып йомғансы 16 йыл ғүмер үтеп тә киткән. Әммә уларҙың бер-береһенә булған мөхәббәте һаман да дөрләп яна. Күҙҙәре яратып, ғашиҡтар сабаға. Был матур ғаиләнең төп сере бер-береһен ҡәҙерләп, һаҡлап, хөрмәт итеп йәшәүҙә. Ғаиләңде, шунан иң беренсенән хатыныңды хөрмәт итергә кәрәк. Аны мына ул шуны эшләргә тейеш, мына шу алай булырга тейеш түгел дип уйлайм инде мин. Мына бөтен әйберләр бергәләп эшләргә кәрәк. Ничек кәңәшләшеп дигән кебек инде. Шулай иң беренче самое главное уважение шулай дип уйлайм инде мына. Стәрлетамак педагогия академияһын тамамлаган яшьтәр Петровск авылында төпләнгән. Матур ғаиләнең емештәре булып Рифат, Регина, Зарин, Назариф исемле балалар үҫә. Әле Зилә иң кесе улы менән декрет ялында ултырһа, ғаилә башлығы Себер тарафтарында вахта усулы менән эшләп йөрөй. Бала сағаның шат тауыштары был өйҙә бер ҡасан да тынмай. Молодым семьям советую не бояться создавать семьи. Любите, дружите, создавайте семьи, заводите детей. Это не так страшно, как кажется на первый взгляд. Просто надо любить детей. Бар яҡтан да өлгөлө ғаилә 4 соты ер алып, күбрәк ваҡытын ошонда үткәрә. Атанан күргән уҡ йомған, әсәнән күргән тун бескән тигәндәй, балаларын да улар хеҙмәт аша тәрбиәләргә тырыша. Ҡыҙҙар әсәйгә аш-һыу бүлмәһендә баҡсала ярҙам итһә, малайҙар атаһы янында булыша. Күптән түгел Ғазизовтар ғаиләһе йыл ғаиләһе бөтә Рәсәй конкурсында ҡатнашып, республика этабында лайыҡлы еңеү яулаган. Ә беҙ үҙ сиратыбыҙҙа был тырыш матур ғаиләнең еңеүҙәре, бейеклектәре һәм ҡаҙаныштары тағы ла алда икәненә бер ҙә шикләнмәйбеҙ. Милә Мәзитова, Айнур Рәхмәтов, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоноң менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау сәләмәт булығыҙ.